كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду кхидӀа ламаз карардоккхуш долу хӀуманашах лаьцна. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Ӏаишат баха, элчано элира, صلى الله عليه وسلم: من أصابه قيء أو رعاف أو قلس أو مذي فلينصرف فليتوضأ. Ша Ӏеттийнарг, я мерах цӀий деанарг, я кийрара хӀума хьалаяьлларг, хьалаӀетта а ца еш, кийрара отрыжкаш масала хьалаэккха-кх. أو مذي, я мази яьлларг, шахӀват меттахдаьлча, боьрша нахана дуьххьара йолчу хӀерг. Юкъе, فلينصرف, ламаз ян дӀаволийла иза, فليتوضأ, шен ламаз оьцийла цо. То есть хӀинца хӀокху хьадисо хӀара вай дийцина долу хӀуманаш, Ӏеттавар, бага, масалан, иштта, я цӀий дар, я бага юззал хӀума кийрара хьалаялар, цо хьалаӀетта ца яхьа, иза юха чу яхийча, къалс олу цунах, иза мази ялар, цара ламаз дохош хилар гойту хӀокху хьадисо. Цул тӀаьхьа баха цо: ثم ليبن على صلاته. ХӀинца дӀа а гӀой ламаз оьций, юха цул тӀаьхьа ламаз эца ваьлча, шен бух дисина долу ламаз дӀадойла цо баха. Масалан, диъ ракаӀат ламаз дина ахь, диъ ракаӀат ламаз, делкъа ламаз. Ши ракаӀат дина ваьллачу хенахь марха цӀий юха доладелира кхо, масалан. ДӀа а гӀой ламаз эций, юха хьа а волий, кхидӀа дӀаде баха ламаз. Иштта мази яьлча, масалан. وهو في ذلك لا يتكلم. Эцу ша ламаз оьцучу хенахь цо къамел а ца деш. ХӀара хьадис Ибн Мажахо хьаделла делахь, хӀинца хӀара хьадис а гӀийла хьадис ду. Имам Ахьмада а, иштта кхечара а гӀийла лерира хьадис, недостоверный дара аьлла. Цундела, хӀокху хьадисца, хӀара хьадис тӀетовжийла йолуш дац. ХӀунда аьлча хӀара хьадис хьадийцина долчу зӀенгахь, цепочки юккъахь, шена тӀетовжа йиш йоцуш берш бу. ТӀаккха хӀара хьадис гӀийла хилар билгалдоккхуш далийна Ибн Хьаджарс хӀокху шен жайнехь. ХӀара гӀийла хилар билгалдоккхуш. ХӀунда аьлча вай дийцира мази ялар, иза шеко йоцуш ламаз дохош хӀума ду иза. Стеган шахӀват меттахдаьлча цунна йолуш йолу хӀума иттифакъ ю цигахь, цо ламаз дохош ду аьлла. Ламаз доьхначул тӀаьхьа я хьалха дина долу ламаз, цул хьалха ахь дина долу ракаӀаташ лоруш ма дац. Цул тӀаьхьа ахь кхидӀа хьа а веана, ламаз эца юха кхидӀа, диснарг юхадан. Цундела хӀара хьадис достоверный долу кхечу хьадисашна дуьхьал догӀуш ду хӀара, иштта цепочкехь слабость ю хӀокху хьадисан. Ну, вуьшта ша и хьалаьцча вай, Ӏеттавар, масалан, я и хӀуманаш цара ламаз дохадо, я доха ца до. Цигахь Ӏеламнехан разногласи ю. Ша хӀора хӀума вай отдельно хьалаьцча. Ӏеттавар, масалан, цо ламаз дохадо, я доха ца до аьлла. Цигахь разногласи ю Ӏеламнехан. Цхьаболчара доху аьлла, дукхахболу Ӏеламнаха ца доху аьлла иза. И духуш ца хилар, масалан, Ӏеттийча, я марха цӀий диъча дукха. Иза ШафиӀис аьлла, имам Маликс аьлла. Иштта имам Ахьмадера цхьа риваят ю иза. Ткъа Ибн Таймияс хаьржинарг ду иза. Иштта Шавканис, иштта Ӏабдуррахьман ас-СаӀди, иштта Ибн Баз, цара толийна дош а ду иза. ТӀаккха цара далил даладо Джабир, масалан, дийцина долу Ӏаббад бин Бишр, тӀаккха Затур-Рикъаъ олуш долчу гӀазотехь, цунна дуккха а секхаӀад кхеттачу хенахь, дуккха а цӀиш дара цунна деана. Делахь и цӀиш шена дуккха а юхушехь ламаз дӀадира цо. ТӀаккха цара баха, иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хиъ ца хила йиш йоцуш хӀума ду иза, и дийцар. ХӀетте а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга ламаз доьххахьа ца аьлла. ТӀаккха иштта цара баха, ламаз эцначул тӀаьхьа и ламаз карахь хилар, иза основа ю. ТӀаккха И основа йохош шариӀатехь билггал далил хилчий бай духуш а дац иза баха. ТӀаккха хьалаӀеттавар я дукха цӀий ихар, иза кхачам болуша далил дац баха цара. Цундела тӀорийнарг цара дукха цӀий далар марах я хьалаӀеттавар, иза ламаз дохочу хӀуманах ца лаьрра цара иза. Делахь стага ламаз шен карладаьккхича, и духуш ду аьлла Ӏелам-наха а болан дела, цо и карладаьккхича, дика ду иза. Ибн Таймияс ма-аллара: «إذا توضأ من الرعاف فهو أفضل». Нагахь санна стаг ламаз шен цӀий дукха ихна, масалан, хӀума дича, цо ламаз эцча дика ду иза баха, деза ду иза. «ولا يجب عليه في أظهر قولي العلماء». Амма цунна тӀехь важиб дац иза, Ӏелам-нехан разногласие йолуш ши дош ду иза, ва чӀогӀа дерг гойтуш ду иза важиб ца хилар. Иштта цо аьлла Ибн Таймияс: «استحباب الوضوء من القيء متوجه ظاهر، والفعل إنما يدل على الاستحباب». То есть ламаз Ӏеттинчул тӀаьхьа ламаз эцар иза мустахьаб ду, иза дика ду иза эцча, деза ду иза эцча. ТӀаккха цхьаболу сахьабаша дина а хилла иза, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина аьлла хьадисехь а деана. Амма ша действие, элчано, Ӏалайхиссалам, де аьлла а доцуш, цо йина йолу действие, иза истихьбабан тӀенисвеш ду вай баха. Амма хьиджамича ламаз духу я ца духу, цунах а, иншааллахӀ, хьадогӀур ду вай хьиджама юьйцучу хьадисашкахь. Иза хьахор ду вай цигахь. ТӀаккха хьадисехь, хӀара хьадис дуьххьара гӀийла дуй хии вайна, кха шен тӀетовжийла йолуш дац. ШолгӀа дерг, хьадисехь хьахийна долу цхьадолу хӀуманаш, цӀий дар, хьалаӀеттавар, масалан, Ӏелам-нахана юкъахь разногласие йолуш ду. ТӀаккха ца духу аьлла хилар иза чӀогӀа ду аьлла болу Ӏелам-наха хьахийна вай. ТӀаккха амма мази ялар, иза вай тохара хьахийра, иза ламаз карара долуш хӀума ду, ламаз карара доккхуш ду иза. Цу тӀехь разногласие яц. Иштта ламаз карара доккхучу хӀуманах ду, Джабир бин Самурас баха: «أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم». Цхьана стага хаьттира элчанга: «أتوضأ من لحوم الغنم؟» ТӀаккха жижиг ша диъчи, уьстагӀий жижигах ламаз эца дезий ша аьлча, «إن شئت», элчано элира, хьайна лаахь. Хьайна лаахь эца, обязательно дац, но хьайна лаахь эца. قال, ша элира: «أتوضأ من لحوم الإبل؟» ТӀаккха эмкалий жижигах ламаз эца дезий ша аьлчи, «نعم», элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀаъ, деза, элира цо. ХӀокху хьадисо гойту вайна ламаз карара доккхуш хиларра, ламаз дохош хиларра эмкалий жижиг дааро. ТӀаккха хӀара Ӏелам-нахана юкъахь разногласие йолуш ду, хӀунда аьлча кхечу хьадисехь деана дела, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كان آخر الأمرين من رسول الله», элчано, Ӏалайхиссалам, тӀаьххьарчу хӀуманах дара хьуна: «ترك الوضوء مما غيرت النار». ТӀаккха «مما مست النار» аьлла деана. ЦӀе хьакхаелла йолчу хӀуманах ламаз эцар дуьтура цо аьлла. И бохург хӀун ду, йина йолу яа хӀума, деттина долу жижиг хуьлийла иза. Цунах ламаз эцар элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара уже шен дахар чеккхийнехь дитира хьуна цо баха. То есть жижиг диъчи ламаз ца оьцура хьуна цо баха. И цхьаболу Ӏелам-наха хӀора хьадис далил лаьцна аьлла цара, эмкал жижиг диъчи ламаз карара ца долу аьлла. ХӀокху хьадисо насх дина цунна аьлла. Делахь а чӀогӀа дерг, Ӏелам-наха билгал ма-даккхара, иза ламаз карара доккхуш хилар ду, хӀара эмкал жижиг диъначул тӀаьхьа. Эмкал жижиг дааро цо ламаз карара доккхуш ду. Иза чӀогӀа дерг ду. ТӀаккха Джабири хьадис хьокъехь жоп делла цара цунна, и ламаз карара долу аьлла Ӏелам-наха. Значит, хьадисехь билгал ду-кх, ткъа эмкал жижиг диъча ламаз карара долу аьлча, долу баха элчано, Ӏалайхиссалам, цунах ламаз эций ша аьлча, эца баха. Дуьххьарниг Джабира дийцина долу хьадис, элчан тӀаьххьара долчу балхах цӀе хьакхаелла йолчу хӀуманах ламаз ца оьцура цо аьлла. То есть и йиъначул тӀаьхьа. Цунна жоп делла цара. Дуьххьарниг и хьадис Цунна Ӏиллат ю, то есть гӀийла ду аьлла иза, Абу Хьатимас. Иштта ШафиӀис аьлла иза. ШолгӀа дерг и вай сахьихь ду аьлча а баха цара. И сахьихь ду аьлча а, цигахьа деана дац Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал жижиг диъначул тӀаьхьа именно и жижиг даарна, цо ламаз ца оьцуш дитира аьлла деана дац. ХӀунда аьлча эмкал жижиг деттан долуш, боьда долуш дууш долун дела. Именно цӀе хьакхаелла аьлча юкъе да хӀума дац цига. КхоалгӀа дерг иза Джабирс делла долу хьадис общий ду, хӀара хьадис хосс ду. Билггал цхьа хьукм билггал доккхуш деана ду хӀара. Цундела цхьа билггал хӀума конкретизированный эр ду-кх вай, долуш долу хьадис иза общий долчул хьалха доккхуш ду цунна хьукм. ТӀаккха и ламаз цо ца оьцура аьлла долчух юкъара долу хӀара диссалц, то есть эмкал жижиг диссалц. Эмкал жижиг диъча ма оьцура аьлла. ТӀаккха хӀунда аьлча хӀокху хьадисо тӀенисван дела. Цундела чӀогӀа дерг эмкал жижиго ламаз карара доккхуш хилар ду, эмкал жижиг диъча ламаз эца деза. ХӀинца и эмкал жижиг диъча ламаз эца деза вай аьлча, юха а и эмкал диъча, эмкал жижиг диъча ламаз эца деза аьлла болу Ӏелимнехан разногласие ю. Жижиг доцуш, масалан, кхин хӀума йиъча, масалан, дуьхьах доийла цо, я чуьйраш, масалан, хӀолайла иза йиъна цо, цунах бина бӀар, масалан, я хуьлайла и цунах жижигах схьаяьлла йолу чорт мелла. Иштта долчу хӀумано, я цунна, масалан, жир йиъна хуьлийла цо, дума. Цо ламаз дохадой, именно я жижиг хила деза иза. Или жижиг аларца массо а хӀума чулоцу вай. ТӀаккха цхьаболчара жижиг аларца массо а хӀума чулоцу аьлла. ТӀаккха Хьанбали мазхабехьа цхьаболу Ӏелим наха аьлла иза. Иштта СаӀдиса хаьржина дош ду иза. ХӀунда аьлча жижиг аларца массо а дакъа чулоцу баха цара. Масалан, АллахӀ Дала «ва лахьмал хинзир» аьллачу хенахь вайна хьарам дина долу хӀуманаш хьахочу хенахь, эмкалан жижиг а аьлла. Цу эмкалан жижиг, то есть хьакхин жижиг а аьлла. И хьакхин жижиг аларца кхидолу хӀуманаш а ма ю цо чулоцуш баха. Иштта кхузахь а ду хьуна баха. Эмкалан жижиг аьлча, кхийолу цунна меженаш ю, я кхийолу цунна дакъош ду чулоцуш. Дума хуьлийла иза, дуьхьах хуьлийла иза аьлла. Кхиболу Ӏелим наха иза Хьанбали мазхабехь муӀтамад дерг ду, чӀогӀа дерг ду. Заркашис ма-аллара, хӀува ихтиярул аксарин, дукхахболчеран харжам бу иза аьлла, иза деккъа жижиг диъча бен ламаз ца доху аьлла. Иза тахана болу Ӏелим наха Мухьаммад ибн ИбрахӀим, цо хаьржина дош а ду иза. ХӀунда аьлча цара баха деана хьадисехь именно жижиг аьлла деана, кхин хӀума а ца аьлла цара. Жижиг аьлла деана, кхин цхьа а деана хӀума дац аьлла. Амма аятехь аша лаьцна долу далил а, «ва лахьмал хинзир» аьлла долу, хьакхин жижиг аьлла. ТӀаккха хьакха баха цара, иза хьарам йина, и нажас йолан дела. Цунах кхидолу дакъош а нажас долан дела. ТӀаккха цунах цхьа а хӀума а цӀена йоцун дела. Амма эмкалан жижиг, иза нажас ма дац баха цо, я цунна кхийолу меженаш нажас яц. Аьлла иштта хӀума ду. Цундела мазхаб, Хьанбали мазхабехь, масалан, ламаз карара долу аьлча а цара, эмкалан жижиг диъча. ЧӀогӀа дерг церан мазхабехь, цо, масалан, цо эмкалан жижигах схьаяьлла йолу чорпа йиъча, ламаз карара ца долу. ХӀунда? ХӀунда аьлча насс йиъна хьадисехь хьахийнарг именно жижиг долан дела. Цу тӀехь кхачам бина цара. Цундела жижиг диъча, цо ламаз карара доккху. Эмкалан жижиг дааро. Ткъа именно и эмкалш жига дааро бахьана хӀун ду техьа аьлчи, цхьаболчара, цунна бахьана вай тӀекхуьуш хӀума дац иза, делахь элчано, Ӏалайхиссалам, амар дичи, Ӏаддуьту вай иза аьлла. Иза Аллахьна а, цуьнан элчанна дика хууш долу хӀуманах ду иза, вайна цунна Ӏиллат ца евза. Цхьаболчара цунна Ӏиллат евзаш ю аьлла, цунна бахьана девзаш ду иза аьлла. ТӀаккха иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал иза шайтӀанашах ю иза аьлла, فإنها من الشياطين аьлла. То есть шайтӀан санна амал йолуш ду иза аьлла. И эмкал ярий. Цундела бах, ахь жижиг диъчи цунна, тӀаккха шайтӀан долуш санна, и хьал ло цо бах адаман цу жижиго. А шайтӀа цӀарах ду боху, а цӀе хино бен дӀайойуш яц аьлла. Цундела и жижиг диъча цунах схьайолуш йолу адаман хуьлуш йолу вон амал, иза цо ламаз эцарца дӀайойуш ю иза аьлла. Иштта бахьана далийна цхьаболу Ӏелимнаха. Цхьаболу Ӏелимнаха иза, цунна бахьана дац, иза таӀаббуди ду иза аьлла. То есть элчано аьлли, цунна муьтӀахь хилла деш ду вай иза. Цунна маьӀна, цунна бахьана дика хууш верг Аллахь ву аьлла. ТӀаккха кху хьадисехь билгалдолу вайн, эмкал жижиг диъчи, ламаз карара долуш хилар иза, чӀогӀа дош хилар. Иштта Нававис аьлла иза, далил агӀора чӀогӀа ду и дош аьлла. И ламаз карара долуш хилар бохуш йолу мнени иза чӀогӀа ду аьлла. Абу ХӀурайрас баха, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: من غسل ميتا فليغتسل. Ша дакъа лечийнарг ша луьйчийла иза баха. ومن حمله فليتوضأ. И дакъа хьуш верг, то есть кешнашка дӀаволла дӀахьуш, барам тӀехь схьа а лаьцна дӀавуьгуш хилларг, цо فليتوضأ, ламаз оьцийла цо. Имам Ахьмада аьлла, цхьаболу Ӏеламнаха хьадис хьасан лаьрра, имам Ахьмада боху: لا يصح في هذا الباب شيء. ХӀокху разделехь цхьа а деана достоверный хьадис дац аьлла цо. То есть хӀара хьадис гӀийла лаьрра цо. ХӀокху хьадисо вайна гойту, ша дакъа лечийнарг иза леча везаш хилар, тӀаккха и дакъа хьуш хилларг иза ламаз эца дезаш цо хилар. Делахь а, иза мустахьаб ду, иза желательно ду, иза делахь ваджиб дац. Хаттабис боху: لا أعلم أحدا من الفقهاء يوجب الاغتسال من غسل الميت. Суна ца хаьа цхьа а факъихӀ, Ӏелимнахана юкъахь цхьаммо иза дакъа лечар ваджиб ду аьлла. ولا الوضوء من حمله. Иштта и дакъа хьуш волу стага, цо и дакъа даьхьнера аьлла, то есть кешнашка хьучун цига и схьалаьцнера аьлла, я ламаз эцар ваджиб ду аьлла Ӏелим стаг ца хаьа шена баха. ويشبه أن يكون الأمر في ذلك على الاستحباب. Иза мелхо мустахьаб хиларна, цунах таро ю иза. То есть дича дика ду иза, дакъа лечийнарг иза лечча дика ду, мустахьаб ду, деза ду, иштта ламаз эцчи а деза ду, амма ваджиб дац баха цо. ТӀаккха дуьххьарниг хӀара хьадис гӀийла хилар ду, шолгӀаниг а, ламаз оьцуш хиллера, цхьаверг тхох луьйчура, цхьаверг тхох ца луьйчура аьлла деана сахьабашкара цхьацца асарш, цо а гойту вайна иза мустахьаб хилар. То есть лийчар дика ду иза, амма ваджиб дац. Иштта Ӏабдуллах бин Аби Бакрас баха: أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله لعمرو بن حزم, Ӏамр бин Хьазме дӀахӀиттина долу кехат Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха ахькамаш ду цу тӀехь дийцина. Цу тӀехь деана: ألا يمس القرآن إلا طاهر, Къуръана хьакъ ма лойла цӀенниг бен аьлла. ХӀара хьадис гӀийла лаьрра делахь а, кхеча даьхкина долуш долу хьадисашца, иштта аятца, иштта Ӏелимнехан, сахьабашна юкъахь а хилла долу хӀуманца уьш а ларлуш хилла, ламаз карахь доцуш Къуръана хьакъ валар. Цундела хӀара хьадис ша гӀийла йолуш делахь а, гойту вайна кхечу хьадисаша а, иштта сахьабийн Ӏамалша а, уьш а Къуръана хьакхалуш ца хилара, ламаз карахь долуш бен. Цундела ламаз карахь дар хилар, иза гойту хӀокху хьадисо, ламаз карахь хила дезаш хилар Къуръан хьаоьцучу хенахь. Къуръан карахь доцуша, то есть ламаз карахь доцуша, Къуръана хьакхвала мегаш дац. Къуръана хьакхвала мегаш дац, Къуръан схьаэца мегаш дац. لا تمسوا القرآن إلا وأنت طاهر аьлла деана ламаз, Къуръан хьа ма оьцийла хьан, Къуръан хьакха а ма лойла хьо, хьо цӀена волуш бен. То есть, ламаз карахь долуш бен. ТӀаккха хьадисо гойту вайна, ламаз карахь доцуша Къуръан схьаэцар, иза мегаш ца хилар, иза хьарам хилар. ТӀаккха иза сахьабаший, табиӀинаший, виъ имам барт хилла ма ду иза. Иштта Ибн Таймияса бах, аятехь деана хилча, «إلا المطهرون» аьлла, цу маликашах хьакха а ма ца ло цу Къуръанна цӀеннаш бен, то есть маликаш ду кхузахь хьахийна. То есть цу шайн маликаший карахь дерш, стигалахь долу маликаша а бах цо. Стигалахь долуш долчу маликаший карахь долу мусхьафаша, церах а цӀена дерш, то есть цӀена маликаш бен хьакхалуш ца хилча, маликаш шаьш цӀена ду-кх уьш. Иштта тахана лаьтта тӀехь долу вай Къуръан карахь долу. Цунах а хьакхавала ца веза цӀенниг бен, аьлча ламаз карахь долуш волу стаг бен. Цундела хьарам ду ламаз карахь доцуша Къуръан хьаэцар, цунах хьакхавалар, цундела ламаз эцна хӀума дан деза стага. Ша Къуръан схьаоьцучу хенахь, я ша Къуръан доьшучу хенахь. Нагахь санна фикъхӀан а, тафсиран а жайнаш тӀехь Къуръан долуш долу, Къуръан аяташ долуш долу, уьш ша Къуръан хьукмангахь дуй? Ибн Къудамас бах: «ويجوز مس كتب التفسير والفقه وغيرها والرسائل وإن كان فيها آيات من القرآن». Мегаш ду тафсиран книга, жайнеш, фикъхӀан жайнеш, иштта кхидолу жайнеш, тӀаккха тайп-тайпана долуш долу кехаташ а, аят, Къуръан аят шена тӀехь долу, уьш схьаэца мегаш ду бах цо. بدليل أن النبي عليه الصلاة والسلام, цунна далил хӀун ду, Элчано, алейхиссалату вассалам, Къайсаре жайна дахьийтина, то есть кехат дахьийтина хилла цо. Эс Къайсаре дахьийтина долчу кехатехь цхьа аят дара: «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла. Или, тӀаккха: «ولأنه لا يقع عليها اسم مصحف». ХӀинца кехатехь аят доллушехь Къайсаро схьаоьцур дуй ма хаьа Элчано, алейхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча наггахь цхьа, масалан, книга ю, тафсир долуш йолу. Цунах мусхьаф ца олу вай, цунах тафсир олу вай. ФикъхӀ жайна ду, цигахь аят даладо, делахь дукха долу къамел аяташ ца хуьлу цигахь. Дукха долу къамел, масалан, цига шархь хуьлу, Ӏелимийн разногласеш хьаялош хуьлу, цунах мусхьаф ца олу вай, цунах жайна олу вай. Цундела Къуръан бохуш долу хӀума, Къуръан бохуш долу хьукма дац эцу жайнеши. Цундела мегар ду боху цо хьаэца. Ламаз карахь дац цу стеган, масалан, я ламаз эца хиъ дац. Къуръан хьаэцаре хьашт ву иза. Иштта хьолехь хӀун дийр ду? Ибн Къудамас бах: «وإن احتاج المحدث إلى مس المصحف عند عدم الماء تيمم وجاز مسه». Нагахь санна ламаз карахь доцуш верг Къуръан хьаэцаре хьашт хилча, тӀаккха хи хила а ца хилча, тема дийр ду цо, «وجاز مسه», тӀаккха Къуръан схьаэца мегар ду цунна. «ولو غسل المحدث بعض أعضاء الوضوء». ТӀаккха стаг, масалан, ламаз оьцучу хенахь цхьайолу шен меженаш йили цо. Амма полностью ламаз эцна ца ваьлла иза. Иштта хьолехь мегар дац цунна Къуръанна хьакхавала бах, цо и ламаз дуьззина эццалц. «لأنه لا يكون متطهرا إلا بغسل الجميع». ХӀунда аьлча ламаз эцна иза лоруш вац, йолу цо шен меже йилчий бен. Иштта, масалан, тахана долуш долу Къуръанаш планшет тӀехь, Къуръан тӀехь, телефон тӀехь долуш долу Къуръан. Ткъа уьш деша мегий ламаз карахь доцуш аьлча, тахана болу Ӏелимнаха мегар ду иза аьлла. ХӀунда аьлча ша непосредственно Къуръанах хьакхалуш вац хьо. Экран ю, тӀаккха цу юккъехь пардо ду. Цу Къуръанний, цу чохь долу, цу экранний иза пардо долуш санна лоруш ду. Вуьшта, масалан, ламаз карахь ца хилча, дечиг царна хьа а оьцуш, масалан, листок дӀа а тухуш, деша йиш ю-кх хьан цу тӀехь хьакха а ца луш. Иштта пардо санна лоруш ду тахана телефон чохь долу Къуръан, цунах мегар ду аьлла цара. Ӏайшата дуьйцу: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ хьахавора цо массочу шен хьолехь. ХӀинца хӀара хьадис хӀунда далийна? ХӀара хьадис далийна ламаз карахь ца хилча АллахӀ хьахо мегаш хилар гойтуш. Масалан, لا إله إلا الله، الله أكبر. ТӀаккха «Алхьамдулиллах», и ша дерг ала мегаш ду, хьан ламаз карахь ца хилчи. Даже лийчар тӀедоьжна хьо хилчи а мегаш ду и зикр, АллахӀ хьахо. Амма Къуръан деша йиш яц. Къуръан деша йиш яц лийчар тӀедоьжна волуш волчу стагана. Амма ламаз карахь ца хилчи, Къуръан деша мегаш ду. Цу Къуръанах хьакха а ца луш деша а йиш ю цунна. ТӀехьош, масалан, телефон тӀера деша а йиш ю цунна. Шен дагахь деша а йиш ю цунна, цхьа а проблема яц. Амма ламаз карахь долуш дешар, тӀаккха ламаз карахь долуш Дела хьахор иза дика ду. Ламаз карахь доцуш хьахо мегаш хилар гойту хӀокху хьадисо. Массо а хьолехь АллахӀ хьахора цо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ламаз карахь долуш, доцуш АллахӀ хьахора цо. ХӀокху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду? Ламаз карахь ца хилчи мегаш ду хьуна зикр ала, АллахӀ хьахо. Иштта фарз лийчар тӀедоьжна хилчи а тӀехь мегаш ду хьуна АллахӀ хьахо. Къуръан дисалц, Къуръан деша мегаш дац. ТӀаккха хьадогӀур ду вайн цу хьокъехь дерг. Иштта нежелательно долуш меттиг хуьлу, масалан, хьо аравахча, цигахь Дела хьахор нежелательно ду. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьатӀа гӀуллакх деш волчу сахьаби тӀехволучу хенахь, цо салам делчи, فلم يرد عليه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дуьхьал жоп ца делира. Цунна салам дуьхьал жоп ца делира цо. ХӀунда аьлча эцу хьолехь АллахӀ хьахор нежелательно долун дела. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалам, массо а хьолехь Дела хьахора аьлчи, то есть массо а хьал дац кхузахь лууш дерг. Дукха долу хьолехь аьлла, кхетар ду вай хӀокху хьадисах. ХӀунда кхетар ду вай дукха долу хьолехь аьлла? ХӀунда аьлча цхьайолу хьолаш, цхьадолу хьолаш исключение еана дела хьадисашкахь. Масалан, лийчар тӀедоьжна волчунна Къуръан ма деша аьлла долу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан доьшура тхойна, ما لم يكن جنبا, то есть жунуб хила мел воцу. Цу хьадисо билгалдолу вайн, массо а хенахь аьлла долчух юккъахь цхьа исключение хилар. Маца? Фарз лийчар тӀедоьжна волуш. Иштта, масалан, арахь хьатӀа гӀуллакх деш хуьлийла, или шен гӀуллакх дечу хенахь, цигахь АллахӀ хьахор нежелательно ду. Иштта зудчуьнца юкъаметтиг лелочу хенахь хьахор нежелательно ду. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.